Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Yeqsur Kali-euq gharduq daef-eu laer aer-eu, aqjox-aer ghae gar aer-eu la? Aqkaq pu tiq pu-anr aqlizaq guq nyiq ghaq saqlaq naeq-aer lawrbawq dawrdawr-aer dawqja ja cawqluf-eu mae. Dawqja ja cawqluf ngae, khaqboeq dzaq mawf lar-euq mir-a laer jadov laf-euq mae. Khoerngae, saqlaq ghaq khaqboeq dzaq mawf saef lar-euq mirnae aer-eu, Nishawq nawnyaf dan ma laq? Dan ma-iq laer aqli tiq ghaq aer-eu mae. Aqgar ir laer aer le laer aqli nyiq ghaq tiq ghaq gar maqmr nanr mirnae khoerlof-aer narhaq-eu mae. Khoerngae, saqlaq ghaq paraer-eu, Nishawq khaqboeq tsoeq dzaq-ir kar-eu. Ngar nishawq maqdan nya. Gar maqmr nanr-eu yawdoer khoerghaq khoerlof-aer aer-eu mae. Aerkhawf, nyiq ghaq tiq ghaq aer-eu, Tsoeq-ir nya taef-a. Khoernar, saqlaq hawr-eu aqli heughaq khaqboeq tsoeq-ir-eu laer micaer siq-awr kharngeur-eu jeq laeqhmq dan-euq mae. Aerkhawf, gar maqmr nanr-eu ghaq tiqjeq maqjanr ni jawr-eu mae. Khoernar, saqlaq hawr-eu zaqguq yawbym ghaq khaqboeq tsoeq-ir-eu laer bawrtsanq-anr dov-ir-euq mae. Aqyawfnyaf bawrtsanq-anr irkeuv ngae, khaqboeq tsoeq-eu laer pov-eu gawqjawq ghawqmya jawq, ghaqlawq ghawqmya lawq, cancanr-aer pov-euq mae. Khoerlof-aer cancan-aer povluf ngae, aqyawfnyaf ghaqdoer doerlar-awr ghaqbaq baqlar-euq khawf, nyiq ghaq-aer tiqkawv lof-aer canluf-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer can-euq mae. Aqyawfnyaf laejae laejae-aer pov khawf, khaqboeq maqpov mawrnya-a. Heulof ghae-eu aryamq lafkhoer, Miqyaer-euq dawq, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 9 lafkhoer aer-eu, ghaq byaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-euq. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae, yawmuiq jeq za taef-a. Aqyawfnyaf khaqboeq maqpar tsoeq zanya-eu nga laer noeq-awr ghofler-eu laer ghae ngae, khaqboeq tiqbyan ni ga-eu maqsaq tiqkanq tsoeq zaq-euq mae. Heugar ur ngar bawqlaw keuv dov yawkawr lar-awq. Khoernar, aqyawfnyaf bawqlaw deuv-awr, khaqboeq bawqlaw tiqbyan ni nyaef byan-euq mae. Aqyawfnyaf irkanr ghofler ngae, khaqboeq tsoeq za-anr ya ghofler-eu mirnae, ghaqdoer maqdoer ni laqkhaq caertavni ghofler-euq mae. Aqyawfnyaf laqkhaq tiq caer irkanr ghofkeuvler ngae, aqyawfnyaf-euq cawqdeuq hawq mrdzar saflar dawv-awr khaqboeq khawf lur-euq mae. Arsaq saflar ngae, aqyawfnyaf ghoer-eu cawqdeuq naeq-aer tiqkawv lof-aer ghaqdoer danlar-awr, laqkhaq caerlar paq-aer hawqjawq jawqtaf-awr dzaqtaf dawrtaf-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na yawmuiq jeq pov laer garma-anr maqdov ir-a. Tiq ghaq na yawmuiq jeq pov ghaq baqlar taq-euq mae. Ghawqmya ghaq arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya-a. Aerkhawf, aqdui ghaq maqbaq-ir ni sarjax zif-awr laejae nar, yawf ngaef maqpyeuf-a. Aqjeq mirnae aernar, Yaerbof 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 58 aer-eu, Khoermirnae, ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nuima zif-eu tsawrhaq, mrmyawq sharkawv zif-eu tsawrhaq hawr-eu, aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur-euq gar-anr laejae laejae mr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mr-eu shar-eu-aq, yawf ngaef maqngeur-a laer siqnya-awq.